Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, insya Allah nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi, bismillah, innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang dimuliakan Bapak Pengurus Masjid Raya Pasa Gadang, yang semenjak tahun 83, saya sudah masuk ke Masjid Raya ini pertama menggantikan wirid Buya Samsudin Said. Kini ambo lah sagaek baliau tu pulo. Ibu-ibu, bapak-bapak lai sehat? Tapi ambo caliak, indak bara jamaah kini ko nan jamaah tahun 83 lai. Karano lah banyak maningga. Ambo lah duo kali diumuman maningga, pi alun juo lai. Pertama, tahun 2018, kami dengan ibu ndak ada berhari raya di Padang ini. Jadi, sapakan hari ka hari rayo tu lah pulang kampuang. Ba mangko pulang? Selain dari bersilaturahmi, di kampuang ambo tu kan ado duo gunuang. Marapi raso mangijok, Singgalang raso maimbau, rumah gadang saru manyaru, bak ka putuih ati dek taragak. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, lasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Nah, samo jo baliau ko, bacurito dek ambo di Musajik Al-Hakim, lah lamo marantau, akhirnyo pulang nyo ka Pasa Gadang. Atu nan ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Alhamdulillah, lai takana jo kampuang. Jadi, pagi-pagi hari rayo katigo, lah tigo hari rayo, tibo telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Iko telepon Buya Ristawardi?" "Iyo." "Iko ambo danga suaro Buya bana." "Iyo, baa baitu?" "Sabanta ko di musajik ambo, Buya. Buya diumuman maningga," cek. "Ah, nanti iyo ningganyo mah," cek, "kini alun lai," cek. Ha. Kaum muslimin, nan tajadi tu, memang nan maningga tu pensiunan Semen Padang juo. Namo baliau Rismanuddin Datuak Parmato. Nan iko Ristawardi Datuak Marajo. Ah, indaknyo danga nah dek talingonyo tu, entah dituriak, entah baa ndak jaleh, kan. Hanyo umuman urang nan alun maningga. Jadi hati-hati, Pak, ka maumuman urang maningga. Ya kan? Yo Ris jo namonyo, Rismanuddin Datuak Parmato. Atau nan kaduo, kutiko ibu maningga 20 bulan nan lalu. Ambo lo diumuman urang maningga. Pindah di musajik ambo tu, di tampek lain, Buya Ristawardi lah maningga. Ha, sampai pagi kini iduik jo ambo baru. Alhamdulillah. Pi kok ado diumuman urang sakali lai mungkin iyo. Semoga jamaah Masjid Raya Pasa Gadang, dan kalau ada jamaah musala sekitarnya yang datang ke sini pagi ini, mudah-mudahan diberkahi Allah semua. Apa yang perlu kita jaga dalam beriman ini? Pertama, bapak-bapak, iman kita tetap akan digoyang. Baik melalui iblis yang sebenarnya maupun manusia yang menyamar jadi iblis. Ado nan model itu, Ustaz? Allah mangecek, ndak ambo doh. "Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas." Ya kan? Bagaimana iblis ini dahulu kalanya? Iblis ini dahulu kalanya adalah bangsa makhluk Allah yang taat. Ya kan? Ah, tu didanga-danga dek iblis ko, bapak-bapak, ibu-ibu, percakapan Allah dengan malaikat, bahwa yang akan dipercaya jadi khalifah itu manusia. Sedangkan iblis sudah lama berharap untuk jadi khalifah. Tapi yang diangkat oleh Allah itu manusia. Itu sudah bermacam kriteria disiplin ilmu yang ditanya oleh Allah kepada calon khalifah itu. Yang lulus Nabi Adam. Semuanya mengikuti tes-tes itu. Ya. Ya kan? Malaikat yang juga adalah makhluk pintar dan cerdas, nyo mambana se ka Allah. Ya kan? "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana." Maha suci Engkau, ya Allah, saya ndak mengetahui apa-apa kecuali yang Engkau ajarkan. Tapi ketika pertanyaan itu diajukan kepada Nabi Adam, ciek diaja, duo dapek. Ya kan? Nah, ini, begitu Nabi Adam tu pintarnya. Jadi utaknyo tu utak minyak. Ya kan? Diangekan jalang. Ado utak ko nan utak talua, diangekan bakunyo. Ya kan? Karena kepintaran dan kecerdasan, keilmuan Nabi Adam itu, disuruhlah makhluk yang lain itu memberi hormat kepadanya. Dalam ayat disebut sujud, tapi bukan sujud seperti kita salat tadi. Kan biaso tu nyo, urang nan ditinggian sarantiang, nan didahuluan salangkah, ilmunyo tinggi dari awak, hormat awak ka inyo, kan lah manuruik ukuran tu. Fasajadu, seluruh malaikat sujud. Illa iblis, kecuali iblis. Hanyo tanyo dek Allah sudah tu lai. Ha. Ya kan? Apa kata Allah kepadanya? "Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuka?" Surat nomor 7 atau Al-A'raf ayat 12. "Apa yang menyebabkan engkau enggan ketika saya suruh memberi hormat kepada Adam?" Iblis ko ndak bapikia-pikia doh. Nyo kan andaknyo sabalun dijawek dipikian. Tapi begitu pula nampaknya skenarionya. Iya kan? Apa kata iblis kepada Allah? "Qala ana khairum min." Berkata iblis, "Saya lebih baik dari Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Adam itu Engkau ciptakan dari tanah, sedangkan saya dari api. Jadi iblis berpendapat ketika itu, ini sebenarnya dia menyalahkan Allah, Pak. Nyo takdir awak ko diterimo se. Iya kan? Nan mangandak inyo dari api, Allah. Nan mangandak Adam dari tanah, Allah. Awak ndak bisa mamiliah tu. Apak-apak nan lahia di Pasa Gadang ko, baa ko ndak di kampuang ustaz tu dia lahia dulu, eh? Ndak bisa. Di sini ditakdirkan Allah. Oh, nan ka nikah jo urang bangsa lain, dengan Jepang, dengan Cina, dengan Amerika, itu ketentuan Allah. Nah, ado ambo kabatulan manikah tu dulu, nyo agiahan jodoh dek Allah, anak mamak. Jadi, sahinggo ibu tu kalau berang nah ka ambo, ndak ambo lawan. Ambo haniang se ndak ambo lawan. Baa ka malawannyo, nyo anak mamak. Pacah ciek, pacah duo awak dinyo. Iya kan? Ah, begitu. Ah, dek ambo lai saba tu sampai anak limo. Ibu dan bapak. Nan inyo saba lo. Kalau giliran ambo agak emosi, nyo saba lo. Ah, tu kan terakhir ambo lah jadi ustaz ko, kalau agak emosi, ambo maso agak mudo dulu, kan emosi juo. Udah ustaz dah aja, nyo memerang sajo. Ah, itulah, ambo niang salah tu. Jadi, iblis menganggap api lebih tinggi dari tanah, padahal setara. Lai bisa managakan musajik di ateh api? Ndak bisa. Mendirikan sekolah di ateh api, membangun rumah tahfiz di ateh api, ndak bisa. Itu di atas tanah. Ai ko nan lupo iblis. Pakaro masak-mamasak, iyo paralu api. Malah untuak mamanak nasi, kalau dahulu tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Susunan kayu di bawah tungku tu diluruihan atau disilangan? Ah, kalau diluruihan, Pak? Ndak iduik api tu. Ha, itulah. Jadi, kaum muslimin di dunia ko baitu jo. Basilang pandapek tu lah, maka dapat inti kebenaran. Ni. Jadi, nan lahia manunjuakan nan batin. Ah, sekarang api itu diolah secara modern. Untuk mangocok talua, apinyo namonyo dijalankan, api jo tu sumbernyo, tapi namo alatnyo mixer. Ndak rotan lai. Panggiliang lado, blender. Patanak nasi, rice cooker. Paangek-angekan se, magic jar. Pambarasiahan karpet, vacuum cleaner. Suami nan gadang karengkang, buser. Ya. Ya. Iyo tu, Bu. Jadi, di atas api itu, masakan-masakan itu, a namo masakannyo. Baiak nan kito tiru, baa caro mambuek kue di HP ko, banyak kini. Tu mangko ndak laku pizza di Ayani tu lai, urang lah pandai mambuek sadonyo. Hanyo jojo lai sampai ka Sawahan, taruih Simpang Aru, nanti lapeh ka Indaruang nyo jojo lai. Ya kan? Jadi, dengan HP ini banyak positifnya. Orang yang hatinya rusak juga banyak HP ini dioperasikannya untuk yang negatif. Bisa membawa kita ke sorga HP ini, dan bisa membawa kita ke neraka. Jadi, kito harus mamilih, mamilah, mamilih. Atau samo jo urang batanak, ba dulu ditampi bareh tu, supayo dadaknyo tabang. Sudah tu diragai atau diindang, supayo atahnyo tasisiah. Iya kan? Nan namonyo atah ko, ibu-ibu, bapak-bapak, galie. Kutiko urang manyisiah tu manyuruak ka bawah bareh. Hanyo sato jo kanai tanak. Lah manggalagak nasi, lah jadi nasi bareh tadi, hanyo manyuruak di bawah nasi. Iya kan? Kaum muslimin, lah manyuok urang nyo tabao. Tapi nan namonyo atah tatap tabuang. Bab itu, tibo di garaman, tasalek nyo takareh, nyo buang urang tu. Ha, jadi jan jadi atah dalam iduik ko. Lai tadanga dek ibu tu? Ha. Jadi bareh lah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Api nan lah diolah sacaro modern tadi, tapi api manual tatap baguno dek awak. Lai bisa mambaka lamang di ateh kompor gas? Ndak bisa. Harus dibuek langgaiannyo. Baronyo baro tampuruang di bawah. Walaupun nagari lah maju, teknologi lah modern, lai bisa tabuang lamang dituka dari buluah ka paralon? Bisa. Alun masak lamang ko lai, paralon ko lah maleleh. Ah, jadi api memang paguno, tapi iblis takbur. Dia memakai sifat Allah untuk dirinya. Yang boleh takbur itu hanya Allah, sebab Dia yang memiliki semua. Ndak ado nan lain. Jadi manusia kalau takbur sama dengan iblis. Membesarkan diri, membanggakan diri. Saya dari api, dia dari tanah. A nan tanah ko lai buliah sombong? Mangko subur tanam-tanaman disiram dek aia dengan takdir Allah. Nan aia lai buliah subur, buliah sombong? Indak. Kenapa? Karena ada angin. Walaupun subur tanam-tanaman tu, ndak ka jadinyo berkembang biak kalau bibitnyo ndak ditabangan angin. Bungo tanam-tanaman buah-buahan tu samo jo jo awak, Bu. Nyo cinta jo jo lawan jenisnyo. Tapi nyo ndak bisa manggarik, ciek tumbuah di Palinggam, ciek tumbuah di Surau Sumpu. Baa nyo ka mangaja, nyo tagak se sinan. Ah, tibolah angin. Lalu angin sinan. Nyo tabangan bibit nan jantan ko ka bungo batino nan dakek Surau Sumpu. Tibo sinan lah kecek bungo, "Terima kasih angin. Dengan takdir Allah, engkau telah menyampaikan cinta kami yang tertunda." Akhirnya berkembang biaklah. Jadi seluruh alam semesta ini berguna. Ya kan? Tukang sampah paralu ndak? Jan dianggap enteng. Mamanggok sajo gak sapakan mancampakan sampah di padang ko, ah, ka bau na padang. Jadi semua kita ini orang penting, jangan meremehkan orang lain. Itu namanya sombong. Atau sialah iblis ko dari sarugo. Pertanyaannya, apakah dia cemas terusir? Ndak, Pak. Baa kok ndak camehnyo, Pak Ustaz? Inyo lah lamo dalam sarugo, lah 6.000 tahun. Iko awak alun sakali jo mancaliak sarugo tu lai. Ah, nanti masuak narako lo dek ndak sumbayang. Iyo masuak narako urang ndak sumbayang? Iyo. "Ma salakakum fis saqar?" Ha. Ah, jawab urang tu. Ah, sudah tu kan, Ustaz? "Walam naku minal mu," kami ndak salat. Kami ndak salat. Ingatlah anak-anakku remaja, jangan kalian remehkan salat. Urang ndak salat masuak narako. Ya kan? Kalau di dunia ko, baa urang ndak salat tu. "Man tarakas salah," kata Nabi, siapa yang meninggalkan salat, muta'ammidan, disengajanya meninggalkan, faqad kafara, maka kafirlah dia. Jadi hukuman Allah kepada orang ndak salat di dunia ini kafir. Hukuman nan jaleh kito caliak informasi dari Al-Quran ko, bapak-bapak, ibu-ibu, di zaman Nabi Musa. Kaum Nabi Musa tu kan Bani Israel namonyo. Itulah manusia nan alah dikirim makanan dari sarugo, namonyo manna salwa. Awak umat Nabi Muhammad lun pernah tu doh, Pak. Belum pernah, baik di zaman Nabi sekarang, makanan dari sorga, manna salwa. Ah, Bani Israel pernah tu. Ya kan? Begitu cintanya Nabi Musa kepadanya, dimintakan oleh Nabi Musa. Tapi sekarang Bani Israel itu membuat kegaduhan dan kekejaman. Inyo manembaki urang tu, Pak, anak-anak sagadang ko, apak nan lah pai ka Makkah, lai mancaliak kambiang diatua, ha, tu diputa tu makanyo. Sudah didabiah kambiang tu, ha, diatua jo kayu, entah jo kayu tu entah, ha, ado kompornyo, ha, diputa tu. Hanyo baituan anak-anak di Israel tu. Bara kejamnyo. Dan bangsa pengkhianat. Inyo tahu Nabi Muhammad ko ka jadi nabi, tapi dek ndak dari bangsa Israel, dia dustakan. Nan sasuai jo nafsunyo, nyo tarimo, nan nyo ndak sasuai, nyo tulak. Tu Bani Israel itu semenjak dulu sampai sekarang. Jadi, iblis tausia dari sarugo tu, a keceknyo ka Allah, bapak-bapak. Nyo ndak cameh doh. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Lanjutan ayat tadi tu. Ya Allah, panjanganlah umua ambo sampai hari kiamat. Ah, sekarang pertanyaannya, apakah yang dia minta itu diberi oleh Allah? Ako nan jadi persoalan manggaduah iman awak. Tapi Allah bakandak jo itu ka bae kaji awak. Kok nyo masuak se ka dalam tansi Ibilih tu, ndak kalua-kalua sampai kini, aman awak. Atau ndak, dibiarkan oleh Allah. Tapi ada lagi dua fasilitas yang lain. Apa itu? Ndak sakik, indak gaek. Jadi, ndak ado perubahannyo. Sarupo diciptakan dulu, ah, sarupo itu jo kini. Kalau awak kan barubah-rubah ko. Jolongnyo sarupo anak-anak awak ko, atau lah gadang, sekolah, kuliah, dapek karajo, nikah, karajo, pensiun. Sudah pensiun, badan lamah, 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 banyak panyakik. Ya kan? Berlangganan jo rumah sakik taruih. Ya kan? Kalau muda dulu digandeng oleh anak gadis, lah tuo digandeng dek perawat. Ya. Iduang batua, tangan batua, tu kalau awak sakik. Ambo masuak ka ruangan ICU tu dulu lah, urang sumando ambo maningga. Ah, sakali sajam ado se nan maningga. Jadi, kalau ka rumah sakik tu, ndak nampak urang nan sehat. Nampak? Iya. Ah, semuanya berakhir dengan kematian. Ah, iblis ndak ado sakik. Kalau ibu kurang picayo jo nan ambo sampaian ko, kok pai ibu ka rumah sakik mancaliak kawan sakik, babisiak se ka parawat tu, "Ado ndak iblis dirawat siko?" Ndak ada, Pak. Iblis tu diberi oleh Allah kesehatan. Umur panjang, kesehatan prima. Ya kan? Dia bersemangat mengganggu kita agar tergelincir. Ah, jawab Allah ka inyo, "Qala innaka minal munzarin." Sesungguhnya engkau saya beri waktu sampai hari kiamat. Mangeceknyo baliak. Ah, katonyo, "Qala fabima aghwaitani," karena saya ini adalah makhluk sesat. "La aqudanna lahum siratakal mustaqim." Maka saya akan menyesatkan anak Adam, biar dia presiden, biar dia menteri, biar ustad, biar haji, biar buya, biar mubalig, biar camat, biar lurah, biar bupati, biar ibu rumah tangga dan bapak rumah tangga, akan saya sesatkan dari jalan Engkau, ya Allah. Saya akan berusaha terus sehingga tidak banyak di antara anak Adam itu yang bersyukur, yang banyak kufur. "Wala tajidan aktsaruhum syakirin." Ndak Engkau peroleh, ya Allah, nan banyak bersyukur tapi kufur. Dari sisi ma nyo manggaduah awak, ya kan? Nah. "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim." Dari depan kita. "Wa min khalfihim," dari belakang kita. "Wa an aimanihim," dari kanan. "Wa an syama'ilihim," dari kiri. Dari mana entah do? Dari ateh jo dari bawah. Ampek penjuru mato angin tu diizinkan dek Allah nyo manggaduah awak. Ah, makanya kita kerap kalilah, betapapun kayanya kita, betapapun mulianya kita di dunia ini dimuliakan orang dengan takdir Allah, betapa berkuasanya kita, seringlah kita sujud kepada Allah, dilatakkan kaniang ko ka bawah, dirandahan dari tumik. Karena apa? Suatu saat, walaupun kita basikencak kecek urang awak kini di pungguang bumi, suatu saat ka masuak paruik bumi. Ya, acoklah kito manukur. Kalau acok kito manukur, Pak, mangana diri tu, kita ndak akan sombong. Dan saat itu iblis ndak akan mampu, karena jiwa kita terhubung dengan Allah. Kalau kateh, ba, kita menadahkan tangan, menyerahkan hati dengan khusyuk, minta bantuan Allah. Saya ndak bisa melawan iblis ini, ya Allah, kecuali dengan bantuan Engkau. Atau mangko ado ayat di tangah Quran, itu ampia-ampia mirip jo a'udzubillah. Ya kan? Nah. Rabbi inni a'udzubika min hamazazis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Surah apa, Bu? Jawab sajo nan mudah, surek Quran, Ustaz. Lah tajawek tu, Mak. Di ma lo ado di Injil itu tu, ndak. Wa qur rabbi a'udzubika min hamazas syayatin wa a'udzubika ayyahdurun. Jadi, tanpa bantuan Allah, kita ndak bisa, kaum muslimin, malawan iblis. Nan partamonyo tuo dari awak, nan kaduonyo ndak nampak di awak. Ado apak-apak pernah mancaliak iblis? Ndak. Cobalah lawan kita yang tidak tampak. Ya. Atau engkau minta bantu ka Allah. Ya. Ini yang akan menggaduh awak sapanjang maso sampai sakaratul maut. Sakaratul maut tu paliang barek godaannyo sinan. Bab itu, kabanyo manuruik curito-curito ulama salaf dulu, urang ka mati tu sangaik auih. Cubolah nanti. Nah, iya kan? Pamiliah awak, awak dek lah payah tu nyo ndak amuah maminum aia sabananyo lai. Lah sakarat. Ha, iblis mambawa aia. Ya kan? Kalau mau engkau begini, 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 ambo agiah aia je. Jadi manusia ini untuk mendapatkan ridha Allah, perjuangannya berat. Tapi jan putuih aso, minta bantu ka Allah. Tu mangko awak manyarah taruih dengan kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya kan? Kalau itu awak ka maninggaan rumah, Pak. Sabananyo kalau urang maliang nak mamaliang, digembok, dikunci nah rumah tu, bisa ndak nyo maruntuahi? Bisa. Tapi dengan ucapan penyerahan diri, nyo tahan urang maliang tu dek Allah. Jadi maliang lah rumahnyo, cek. Ambo kalau mangaji ka Dadok, Pak, tapaso lalu di jalan DPR. Kalau belok ka Aia Tawa tambah jauah, lalu di Aia Pacah belok di jalan DPR. Ah, kecek urang, sinan banyak begal, Ustaz. Jalan ka ambo lalui harus itu. Iya kan? Tapi ndak pernah sobok begal tu. Begal tu lai mungkin duduak-duduak, tapi nyo tahan dek Allah. Tu Ustaz Ristawardi pai ngaji, ah, niang tu duduak sajo. Nah, itu, Pak. Jadi, urang nan kanai-kanai begal tu, Pak, awak memang ndak tahu tu. Pasti ada pula kerjanya yang ndak beres. Kok iyo dilapeh dek Allah, nyo bunuah awak dek begal tu, mati syahid. Nah, kini caro Allah dek badan ko lah batambah tuo jo, nyo garakkan dek Allah. Kok indak, ambo ndak mangecek dulu doh. Ah, nyo garakkan dek Allah. Mangecek se anak ambo, "Yah, kami anta Yah ngaji lai," cek. Ha, ambo ndak doh mintak tu doh. Sabab ambo baonda ndak bahayo rasonyo lah doh. Ha, kini diantaan anak, kok indak anak, minantu. Anak minantu tu kan anaknyo. Ya kan? Ambo urang kalau batanyo, "Pak, bara urang anak Ustaz?" 10. "Banyak anak Ustaz?" "Iyo tu, minantu limo, anak limo. Cucu 11. Tambah ambo ciek lah cukuik untuak main bola." Ya kan? Ah, kalau iduik jo ibu, ah, tu pamain cadangan. Ya kan? Ada. Nah, asa sudah balinduang jo Allah, baa awak lai? Kan banyak amal nan ka dilakuan bulan puaso ko, ko. Untuk mengumpulkan amal-amal terbaik kita bawa nanti ke alam barzah. Kemudian akan dipertanggungjawabkan di mahsyar. Dan kita akan meniti sirat, dan kita akan dihisab. Ndak akan luput apa yang baik, apa yang buruk akan dinyatakan oleh Allah. Ha, jadi, kuncinyo lai supayo awak jan buluih dek iblis ko, beramallah secara ikhlas. Ikhlas tu kalau buliah kito contohan, Pak. Kalau ndak ikhlas awak, itu samo amal awak tu jo patuang ndak bangok. Kalau urang manjua pakaian jadi di pasa, kan nyo pakaian ka patuang pakaian tu. Ya kan? Ha, misalnyo baju koko ka kami bali jo Pak Lurah ko. Ado patuang nan nyo pasangan tu. Awak tertarik mancaliak, nyo bantuak badan urang mah. Ha, ko rancak baju. Baju tu manangah tu nyo. Pi dek patuang tu tubuahnyo atletis. Ndak ado patuang untuak malakekan baju urang laki-laki sabagai promosi tu nan Sutan Saripado. Ba Sutan Saripado tu tinggi paruik dari dado. Ado. Jadi rancak dicaliak. Ah, kalau patuang urang padusi, atau dibuek tingginyo 162, 163. Ha, padusi itu kalah tingginyo tu. Ah, dipakaian pakaian muslim ka sinan. Dilatak lo di ateh tu, baitu lo tagaknyo. Tertarik urang bali. Nyo bali baju muslim nan dipakai patuang tu. Ambo nan sarupo dipakai patuang tu aja. Bara hargo itu? Nyo bali. Tibo rumah ko nyo saruangan, nyo tanyo ka suaminyo, "Lai sarancak tadi dah?" Cek suaminyo, "Ndak." Baitu bininyo ko lah gapuak ateh bawah samo jo dorom. Ah, mako rancak dipakai lai. Ah, kini pertanyaannya, patung yang dipakai dengan pakaian indah tadi cantik dilihat mata. Maukah ibu maambiak ka bini anak ibu? Ha. Kanyo pangan, sagalo kareh, tangan kareh, kaki kareh. Ndak ado nan lunak je. Ah, itulah patuang ndak bangok tu. Model itulah amal yang tidak didasari karena Allah, ya kan? Dan amal-amal yang tidak ada dalilnya dibawa oleh Allah dan Rasul. Contohnyo, kan banyak urang ari ka puaso ko pai ka kubua. Ya kan? Ziarah kubua ndak dilarang, tapi jan dikhususkan ari ka puaso. Nah, itu, Pak. Caliaklah hadis Nabi. Nah, kalau kito mambarasiahan kubua, lai buliah duduak di ateh kubua istirahat? Ha, indak. Ah, banyak urang ndak tahu tu. Doso nan dapek dinyo ka kubua tu. Labiah-labiah ado lo ulama nan sinan bakubua. A, batawasulnyo ka ulama tu. Dengan ulama yang banyak ilmu ini, ya Allah, kabulkanlah doa ambo atas kekeramatannya. Ah, itu mempersekutukan Allah nan lain. Jadi, di samping kita itu beramal menurut dalil yang ditentukan oleh Allah dan Rasul, kita harus ikhlas. Ah, sudah tu, alai Ustaz, supayo aman awak ndak tagaduah dek iblis ko. Banyaklah dalam iduik ko babaiak sangko. Jan baburuak sangko labiah-labiah ka Allah. Ya. Kalau ka Allah awak babaiak sangko, Pak. Ha, Allah ko kan banyak manyadioan makanan untuak awak. Abih ko nyo olah dek manusia ko jo ilmunyo. Gulai kambiang, gulai babek, gulai tunjang, ya kan? Pangek paku jolokan. Ha, banyak. Awak dibawa urang ka sinan mancaliak. Ha, gulai kambiang darah tinggi, awak lah buruak sangko sajo. Tunjang kolesterol. Bayam asam urek. Nan ma nan ka dimakan lai? Baco se bismillah, pi jan sapariuak tu diabihan. Ya kan? Ha, kito agak-agak. Makanan itu semuanya disediakan Allah, berguna bagi tubuh. Labiah-labiah nan sagaek ambo ko, jan ndak ado makan dagiang. Kok indak capek tulang ko rapuah. Makan dagiang, makan talua, makan ikan. Bara banyak ikan di lauik, antah sia nan magiah namo tu. Sisiak, ambu-ambu, Gambolo, galombo aceh, gambolo roti, tamban aua-aua, buncilak gadang mato, kok sagan babaua mailak dari siko, banyak namo ikan tu. Antah sia nan maagiah namo ikan tu. Ha. Ambo anak ambo tu kampuangnyo di Rawang. Ha, dakek jo Gawang. Ya kan? Ha, sambia karajo nyo bali se lauak di Gawang. Ambo dulu kutiko iduik, ibu taruih ambo kawani ka Banda Buek. Sabab kecek dokter, ibu ko lah sakik lutuik. Kecek dokter ka ambo, Dokter Salmiah namonyo, "Ustaz, kalau pai ibu manuka, nyo ndak buliah manjinjiang barek-barek tu doh, bantu nyo dih." Ha, ibu ko bagoyah tu. Ambo jinjiang pambali tu. Mudah-mudahan jadi pahala bagi saya itu. Ibu ko kalau ado urang manjua bawang, agak 10 urang sinan, sadonyo nyo ago tu. Bitu urang padusi kalau apo, Pak? Ha, nan ma nan termurah beko? Tu nyo bali. Kalau kito babaiak sangko, ibu-ibu, bapak-bapak, baiak ka Allah, baiak ka manusia. Iya kan? Iduik awak ko aman. Caliaklah urang bacukua, Pak Lurah. Lah sudah rambuik ko nyo cukua, kan nyo tilantang anak di tukang cukua tu, di kurisinyo tu. Tu nyo itu pisau. Lai ado nan lari urang cukua ko? Indak. Sabab atinyo mangecek tukang cukua ko ndak ka mangarek lienyo. Tapi mambarasihan bulu. Ha, jadi sarupo ambo kini ko lah intiang lo tukang cukua, Pak. Bab itu, bulu ambo ko ambo panjangan. Ya kan? Alah intiang lo tukang cukua, ndak karajo itu nyo lai. Nah, jadi banyak babaiak sangko, ikhlas dalam beramal, beramal punya dalil, kemudian minta tolong, berlindung kepada Allah. Mudah-mudahan jamaah Masjid Raya ditolong oleh Allah selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Banyak maaf. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.